Custa faina est stètia fata cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, imprentas duamillabintitres duamillabinticuatru, Lei regionali bintiduus duamilladixiotu, artìculu bintiduus. Po cumentzai custa noa puntada de Sardigna Sagrada, seus bennius in Selargius, Ceraxius in lingua sarda, una grandu bidda a pagus chilometrus de Casteddu faci a levanti. Ceraxius depit su nomini cosa sua a s'antighidadi romana, candu innoi ci fiat su Cellarium o Chellarium, segundu sa pronuncia antiga de su fueddu, chi fiat su grandu magasinu, su logu de arregorta de su trigu chi beniat arau in custas terras, trigu chi a pusti ddu portànt in Casteddu, ci ddu imbarcànt in is navis po ci ddu portai a Roma. Ceraxius, doncas, est sempri esistia cumenti bidda, ci funt repertus archeologicus de s'edadi preistorica e a pustis sighendi in s'edadi fenicio-punica e s'edadi romana in prenu. Atra fasi meda importanti de grandu importu de sa vida de Selargius est stètiu su Mesuevu, candu scieus chi innoi esistiat una domestia, si narat aici, unu grupu de domus, chi fiat stètiu cuncèdiu in su milliottantanoi a su monastèriu de Santu Sadurru de Casteddu, aundi ci fiant is paras vitorinus chi beniant de sa citadi de Marsiglia e pròpriu in Marsiglia est allogau unu documentu de grandu importu po sa storia sarda, si narat su Paperi sardu in carateris gregus, est scritu in lingua sarda in su milliottantanoi, est unu de is primus documentus de sa lingua sarda, però in litras aregas, poita a cussus tempus is giugis de Casteddu iant essi is urreis, chistionant e scrient in sa lingua arega. Ceraxius, doncas, fiat una bidda meda ricca, po propriu su fatu chi innoi arant meda trigu e innoi ci fiat grandu produtzioni de binu, e ddu podeus biri de sa cresia parrochiali, dedicada a Nostra Signora Assunta, chi est una de is cresias prus mannas e prus bellas de totu sa diocesi de Casteddu. Ai custa cresia est acapiada sa traditzioni chi fait càbidu a su cultu de Santu Luxori, poita innoi in Selargius si creit chi Santu Luxori cun is santus piciocheddus, pipieddus, Sitzillicu e Cambarinu siant stètius martirizaus pròpriu in custu logu. In custa crèsia, infatis, est allogau e venerau unu grupu statuàriu de stàtuas de linna pintadas cun d-una tècnica chi si narat s'estofado de oro e chi pròpriu funt is arretratus de Santu Luxori, Sitzillicu e Cambarinu. Sempri a intre custa crèsia, in sa sacrestia, agataus unu cuadru mannu cun sa figura de Santu Luxori, de Sitzillicu e Cambarinu e una iscritzioni chi narat chi custu Sanctus Luxorius agrum Selarginiensem suo purpuravit sanguine, iat essere a nai, de su latinu a su sardu, Santu Luxori chi at impurpurau et at arrubiau sa terra de Selargius cun su sanguni cosa sua, propriu a bolli nai chi su martiriu est stetiu propriu innoi. Un'atru bellissimu cuadru s'agatat in d'una colletzioni privada, sempri innoi in Tzerargius, unu cuadru de is primus de s'Otuxentus chi propriu si fait biri a Santu Luxori cun custus santus pipius bistius a costumu sardu, unu de is primus documentus impari a s'altari de sa Madonna de s'Arroseri innoi a intre sa crèsia, chi pròpiu si fait biri su costumu sardu cumenti fiat in custa edadi aici antiga. Santu Luxori si podit nai chi s'iat a podi venerai cumenti su santu patronu de sa mùsica sacra po sa Sardigna, poita cumenti eus a nai meda mellus a pusti, issu s'est cunvèrtiu, fiat paganu, e s'est cunvèrtiu a su cristianèsimu ascutendi o ligendi unu salmu. Is salmus funt una parti de sa Sacra Scritura, fiant cantus antigus chi pròpriu si cantant cun sonu de mùsica, e issu pròpriu ligendi unu salmu at decìdiu de diventai cristianu. Mandaus a ascutai sa storia de Santu Luxori a intru de sa crèsia parrochiali de Selargius. Illustri forti campioni de Casteddu ornamentu de nobile nascimentu ma de falsa religioni negasta s'adorazioni a su Deus umanau. Siade nostro intercessore, Luxori santu avocau. Unu salmu in sa scrittura aundi liggiu po accidenti as provau internamenti una celeste dolzura po custa sola lettura ses cunvertiu e battiau. Siade nostro intercessore, Luxori santu avocau. Torro gràtzias a Bruno Loi de s'assòtziu Notas Antigas po s'essi acumpangiau cun is sonos de canna e a Ignazio Sanna chi est unu nodiu maistru de pannu e est un'espertu de is traditzionis innoi de Selargius. A Ignatziu Sanna dd'apu domandau su prexeri de si cantai is gòcius de Santu Luxori e de si spiegai unu pagu cumenti funt is traditzionis de Selargius a pitzu de Santu Luxori. Infatis nosu depeus sciri subitu chi custu santu est unu pagu cuntendiu, poita nant chi siat stetiu marturiau in sa bidda cosa sua, siat Fordongianus che Selargius. Cumenti est su contu, Ignatziu? Ma custa diatriba at sempri tentu unu pagu unu dissapori cun is culturas e cun sa religiosidadi de sa Sardigna intera. E Selargius de sempri nd'at at arriciu su sanguni, cumenti nant, cumenti contant is is Nc'est gocius. propriu una una curba de Is gocius chi narant propriu aici. Ceraxu nd'at arriciu su sanguni generosu e de is angelus su gosu su spiritu at cunsighiu, su corpus tanti afligiu cun onori est sepultau. E infatis propriu si narat una traditzioni chi su marturiu e sa sepultura de Santu Luxori siat stetia propriu innoi in Selargius in d'una cresia chi est fiat antigamenti in su satu de Selargius immoi est propriu in mesu de sa citadina chi eus andai a biri tra pagu. Ma cumenti funtzionat sa festa innoi? Allora, intantis nc'est de precisai una cosa, Est de pagu chi Ceraxus festat su santu. sa dì de sa de sa morti sua. Si, su bintunu Su de bintunu austu. de austu. Però anticamenti Ceraxius at sempri festau s'ùrtima domìniga de Mese ladàmini. De ladàmini. Poita custu? Intantis poita fiant acabaus is traballus de de is messajus e de sa binnenna, quindi ci fiat dinai. E sa festa de Santu Lisciori E ci fiat su binu giai. Ci fiat su binu, ndi portat una truma de genti de de totu su bixinau, Casteddu, nc'est unu bellissimu, a propositu de su binu, nc'est unu bellissimu cuadru de su Marghinotti innui si bint is casteddajus imbriagus festendi in Festa campestre in su Campidanu, in Campidanu, su titulu est de su E custa est propriu sa sa cresia de is Santus, cumenti ddu tzerriaus nosu. Sa cresia de is Santus, chi eus andai a biri immoi. E Ceraxius est sempri stetia devota a a poi candu sa cresia est andada in rovina unu pagu s'est s'est perdiu custu Ma est torrau est torrau de is annus gràtzias gràtzias noranta. gràtzias a a a s'impegnu de custa sociedadi de su gremiu de Santu Chisciori Si si eus nd'at torrau andai. nd'at torrau a portai sa festa e e a e a a nd'onorai sa memoria de custu santu ca nosu cunsideraus concittadinu. Si E sa traditzione comente est de sa festa? Si pigant custas statuas Si pigant custas antigas. statuas antigas e si portant in cresia in cresia in cresia de is Santus cumenti Cun d'unu cocciu. Cun d'unu su cocciu antigu propriu de Santu Lisciori. Tirau de bois. Tirau de is bois e cun d'unu giu de bois e abarrat innui po totu sa sa festa. Poi su sabudu o ndi ddu torrant in parrocchia e nc'est una bella missa cantada po po conclui is is festividadis de de Santu Chisciori. Beni, beni. Beni, allora andaus a dda biri custa cresia de is Santus in su satu de Selargius. E custa sa crèsia de Santu Luxori in su satu de Ceraxius, aundi, segundu sa traditzioni de su logu, est stètiu marturiau e sepultau Santu Luxori. Custa crèsia no est meda documentada de is documentus antigus de su Mesuevu, però si podit nai, fendi un'analisi de tipu stilìsticu, candu est stètia fabricada. Difatis bieus chi est una crèsia a tres navadas chi pigat po modellu sa crèsia de Santa Giusta, ex catedrali de Santa Giusta acantu de Oristanis, i est stètia fabricada in sa segunda metadi de su Duxentus. Sa cosa prus interessanti chi podeus biri, fortzis, pròpriu castiendi beni sa faciara de custa crèsia, est una perda totu decorada a stellas chi s'agatat pròpriu innoi a fiancu de su portali mannu. Custa perda est de meda importu poita est una perda de unu tempus meda prus antigu de candu est stètia fata custa crèsia, ma fiant sempri decorus chi poniant in is crèsias. Duncas innoi podeus nai chi est esistia una crèsia giai de is primus sèculos a pustis de Gesù Cristu, podeus nai s'atu mesuevu, si narat aici, su sèculu de noi o de dexi, e duncas podeus nai chi ci fessit una crèsia prus antiga in custu logu etotu chi in sa segunda metadi de su duxentus est stètia torrada a fai. Ma poita est stètia torrada a fai una crèsia aici manna a tres navadas chi in atrus logus podiat serbiri in deretura comente una catedrali? Si bidi pròpriu chi in custu logu ci fiat una traditzioni chi naràt chi innoi est stètiu su martìriu de custus santus. Duncas fiat una crèsia memoriali, cumenti si narat in latinu, unu martirium. Po custu pròpriu fata manna aici, cumenti dda bieus. Sa traditzioni Poniat a custa crèsia su nòmini de Crèsia de is Santus. In su Sescentus, candu ant fatu is cicas po is relìcuias de is santus antigus, innoi ant pòfiu a marolla biri una crèsia antiga de Santu Lutziferru, iant fatu totu un'inchiesta po òrdini de s'arciobispu Don Francisco de Esquivel, ma s'est biu pròpriu In d'una pintura chi ant fatu de s'antigu retablu chi immoi no esistit prus, fiat unu retablu pintau de su millecincuxentus, chi su santu chi issus narant Fessit Santu Lutziferru, in realidadi fiat pròpriu Santu Luxori sètziu a cuaddu, cun is pipius Tzisellicu e Camerinu a su costau. Andaus doncas a biri su chi est aturau a intru de custa crèsia. A intre sa crèsia de Santu Luxori de Ceraxus s'agatat pagu de cussu chi fiat s'aspetu chi fiat tenni custa crèsia in su tempus antigu. Est stètia totu torrai a fai in is annus otanta de su sèculu binti e ma poita innoi fiat pròpriu sa crèsia fiat sciusciada in pràtica in cussu perìodu. Is cosas de prus importu a intre custa crèsia funt duas. Sa prima est unu sarcòfagu antigu chi ddi nant su sarcòfagu de Santu Luxori e s'atra est una de is perdas de su muru aundi ci funt pintadas is crapitas de is pellegrinus chi in su Mesuevu beniant innoi a fai pròpriu su pellegrinàgiu penitentziali. Custu sarcòfagu est unu de is sarcòfagus prus interessantis de totu sa Sardigna romana. Sa datatzioni est a s'inìtziu de su sèculu cuartu a pustis de Gesù Cristu i est stètiu fatu innoi in Sardigna custu sarcòfagu cumenti si narat sa perda chi est pròpriu perda sarda. In sa faciara de custu sarcòfagu nosu bieus a su centru sa figura de unu soldau e de una parti e s'atra is concas de is dus leonis. Sa chistioni cali est? Poita custu sarcòfagu est aici importanti? Poita si pentzat chi custu soldau chi est pintau pròpriu in su fronti de su sarcòfagu fessit pròpriu Santu Luxori chi, cumenti nosu scieus de sa storia, fiat pròpriu unu soldau, unu militari, unu uficiali de s'esercitu. In custa crèsia, doncas, segundu sa traditzioni de Ceraxus, Si pensat chi su santu siat stètiu bociu e interrau a intre su sarcòfagu chi eus nau. Poita nant aici is ceraxinus? Poita innoi est stètiu identificau su logu in su Mesuevu chi pròpriu si ndi chistionat de custu logu in sa passioni de su santu, sa passioni medievali de su santu, iat essi custu logu su logu desertu a fora de sa citadi de Casteddu aundi pròpriu est stètiu fatu su martìriu. Sa scena nosu dda bieus pintada in medas cuadrus, unu dd'eus giai biu de s'Otuxentus in sa parrochiali de Ceraxus, un'atru dd'eus a biri a intre sa crèsia de Santu Sitzèllicu chi est in Casteddu in su cuartieri de Biddanoa. In custu cuadru pròpriu si bidi Santu Luxori ingenugau prontu a arriciri su corpu de spada a su tzugu in d'unu logu aundi no si bidi mancu una domu, su logu desertu de sa passioni. Custa crèsia, dd'apu nau, est stètia abbandonada medas annus, po totu su segundu a pustis de guerra, Ma gràtzias a Deus, a sa fini de is annus otanta, is primus de is annus noranta, est stètia restaurada e torrada a oberri. De custu logu si nd'est pigau cura un'assòtziu de fidelis chi si narat Grèmiu de Santu Luxori. E innoi teneus òspiti Pròpriu a su majorali, si narat aici, de su grèmiu, chi si narat Nicola Porceddu. Nicola, ti saludu. Beniu Mauro a intro sa crèsia de Santu Luxori. Narami unu pagu, Nicola, ma su grèmiu cal'est s'impegnu cosa sua po custa crèsia e po sa festa chi feis in onori de Santu Luxori? Eia, su grèmiu innantzitutu est nàsciu in su norantacuatru. Su norantacuatru. Cust'annu festeggiat is trint'annus de sa fondatzioni. Est meda. Meda, meda, meda. Su grèmiu. Est fatu de mascus e de fèminas. Si, est fatu de mascus e de fèmina, est statu fondau da da unu grupu de de amigus guidau de de Antonio Melis, s'atuali presidenti de sa Giunta Comunali de Ceraxus, e oi seus unu bellu grupu. de Cantu, de cantu fedelis. seis? Cincuanta. Eh, medas. E s'impegnaus totu s'annu po sa crèsia, po su Poita Santus. innoi si narat sempri sa missa, dogna domìnigu. Ogna domìnigu innoi nc'est sa missa e s'impegnaus meda in durantis is festigiamentus de Santu Lisciori. E innoi bosatrus teneis su logu, allichideis, compreis is candelas, propriu totu s'organizatzioni est in cabidu a sa su A su gremiu de Santu de Santu Luxori. Deu seu primu majorali de undixi annus ormai. Unu bellu impegnu. Bellu impegnu, unu bellu impegnu, importanti e bellu. Creu. Beni, Nicola. A s'internu poi de sa de su gremiu teneus anche una parti de de feminas, su consillu feminili, e a capu de su consillu feminili nc'est sa prioressa, e sa prioressa cun is feminas gestiscint propriu sa cresia, cussu chi fiast narendi tui, de allichidiri, de preparai po sa missa su dominigu e totu custa totu custas cosas. Beni, beni. Beni Nicola, deu ti torru gratzias po s'ospitalidadi, po sa disponibilidadi e po totu su traballu chi feis po Santu Luxori. Gratzias. E si torras a biri. Deus bollat, Deus bollat. Seus arribbaus in Casteddu, in sa crèsia de Santu Sitzèllicu. Santu Sitzèllicu cun Santu Camerinu fiant dus pipius de tres annus chi funt stètius cumpàngius de su martìriu de Santu Luxori. Custa crèsia est stètia fabricada in s'annu millisetixentusdus, cumenti scieus de una iscritzioni chi s'agatat innoi a intrus, de sa cunfraria de Santu Cristoru, Santu Cristòfuru, chi fiat sa cunfraria de is bendidoris de binu. Segundu sa traditzioni chi est stètia arregota e tramandada de Dionisio Bonfant in su libru cosa sua Triunfo de los Santos del Reino de Sardegna, is pipieddus Tzisellicu e Camerinu funt stètius puliaus pròpriu in custu logu, aundi, si contat custu autori de su millesescentus, fiat su logu comunu de su martòriu de totu is cristianus. Su Bonfant scriit aici, Este lugar está en una parte de la ciudad de Caglier dicha Villanueva, quindi custu logu s'agatat in d'una parti de sa citadi de Casteddu chi ddi nant Villanova, i est traditzioni meda antiga chi innoi, in su tempus de Diocletzianu, est stètia tanta sa cantidadi de is cristianus chi funt stètius puliaus, degolliaus in custu logu, chi su sànguni cosa intzoru at fatu un'arriu e at cùrriu fintzas a su logu aundi in s'antighidadi is fidelis cristianus, po ddu podi allogai e po tenni memòria de custu fatu, ant pesau unu templu in onori de sa mamma de Nostra Signora de Sant'Anna. Custu templu est stètiu in pei fintzas a su tempu de s'arcobispo Gallo, s'arciobispu Gallu chi est bìviu in su milleduxentus. Su cale arciobispu, dependi donai logu po fabricai su monasteriu nou de is paras dominicanus, at donau a custus paras sa crèsia antiga. De custa crèsia, narat sempri su Bonfant, oi aturat in pei sceti una capilla, capiglia, una capella chi ddi nant Capella de sa Vìrgini de is Gràtzias. I est pròpriu in custu logu sa funtana aundi s'arregolliat totu su sànguni de is antigus màrtiris. A intre custa crèsia nosu bieus chi in s'altari majori nc'est pròpriu unu retablu chi portat dus cuadrus e is istàtuas de is pipieddus Sitzellìcu e Camerinu. In unu de custus cuadrus nosu bieus pròpriu sa scena. de sa cunfessioni de su cristianesimu de parti de custus pipius, bieus Santu Luxori arrestau e portau a intru de sa citadi de Casteddu passendi de sa Porta Cabagnas, si naràt a cussus tempus, quindi sa porta de is barracas in sardu, e is pipius piticheddus de tres annus in bratza 'e mammas chi nant Somos cristianos, quindi faint sa cunfessioni di essi cristianus. Denunciaus e arrestaus mancai fessint aici piticheddus, funt stetius portaus ananti 'e su tribunali e inguni puru ant proclamau di essi cristianus, Somos cristianos, seus cristianus, Christiani sumus in latinu, chi fiat sa lingua chi issus chistionànt a cussus tempus. Po custu motivu su presidi chi fiat Marcu Delasio at donau ordini de spuliai a custus pipius propriu in su logu de Porta Cavagnas. E a pustis de su martiriu is pipius funt stetius ghetaus in mesu a s'arruga po fai sì chi is canis passendi nci papessint is carris. A tuntora de a noti funt arribbaus is cristianus, ant arregotu su chi aturàt de s'unu e de s'atru e ddus ant portaus po interrai, cumenti narat sa Passioni, in su logu aundi a pustis est stetiu fabricau su templu in onori de Santu Luciferu o Lutziferru obispu. Chi est innoi acanta e andaus subitu a ddu biri. Custus arrogus de muru, asuta de sa crèsia de Santu Lutziferru in Casteddu, funt totu su chi teneus de sa cripta chi ddi narant sa cripta de Santu Luxori, est unu grandu fàbricu funeràriu de s'edadi romana, de su cuartu e cuintu sèculu a pustis de Gesù Cristu, chi est stètiu scobertu in is iscavos cumentzaus in su millesescentuscuindixi. Innoi a intru funt stètias agatadas is relìcuias de Santu Luxori e de is santus cumpàngius Cisellu e Camerinu. Po òrdini de s'arcivèscovu de cussu tempus chi fiat Don Francisco de Esquivel, totu custus ossus funt stètius portaus in Casteddu 'e Susu e tudaus in sa cripta, su santuariu de is martiris, asuta 'e s'altari majori de sa catedrali de sa Seu. Seus torraus un'antra 'orta in su Santuàriu de is Màrtiris de sa Catedrali de Casteddu e s'agataus in sa Capiglia Majori cussa dedicada a Nostra Segnora de is Màrtiris. Est stètiu innoi chi in su millisescentusdexiotu su Mossegnori Don Francisco de Esquivel at fatu tudai is relìcuias de Santu Luxori, de Santu Cesellu e de Santu Camerinu, chi s'agantant pròpriu innoi. Nant is antigus in is fontis ispanniolas chi sendo este caballero y patron le fue dado el lugar mas preminente e difatis nosu bieus chi is relìcuias de custus santus funt stètias postas a sa manu dereta de s'altari, a sa manu dereta de sa stàtua de Nostra Signora e sa cosa de prus importu, a sa manu dereta de su tabernàculu. In sa crèsia suterrànea chi giai eus biu asuta de sa crèsia de su Sescentus dedicada a Santu Lutziferru. Is relìcuias de Santu Luxori funt stètias agatadas su bintitres de gennàrgiu de su millisescentuscuìndixi. Acanta de issas, de sa tumba de su santu, est stètia agatada un'atra tumba cun is ossixeddus de dus pipius. Sa losa chi fiat a pitzu de sa tumba de custus santus fiat totu sfasciada e ant connotu chi fiant is santus Ciselle e Camerinu poita is ossus agataus aintre sa tumba fiant ossus de pipius de tres annus. Fiant pipius de tres annus cumenti podeus biri propriu in sa figura chi ant fatu in su reliquiariu no in su muru de sa capella, aundi bieus is pipieddus e a is peis de is pipieddus unu cani. Su cani poita a pustis de ddus essi spuliaus is pipius funt stetius donaus a papai a is canis. Invecis in sa lastra chi tenit sa figura de Santu Luxori, Bieus a su santu cumenti si ddu figurant in su millesescentus, cumenti unu grandu generali de s'armada romana e portat sa spada a su fiancu, su manteddu chi fiat su signale 'e su gradu e in manus portat su libru de is salmus cun su salmu propriu chi issu ascutendiddu dd'at fatu cunverti a su cristianesimu. In s'Archìviu Arciobisbali de Casteddu, chi immoi si narat Archìviu Stòricu Diocesanu de Casteddu, Est allogau unu volùmini chi si narat Liber Diversorum A, chi giai connosceus, aundi, in mesu 'e is atrus, s'agatat cosiu unu documentu de grandu importu po sa stòria de Santu Luxori, i est una de is tantis versionis de sa passioni cosa sua, acontèssia, cumenti ligeus innoi, duodecimo calenda septembris, a su bintunu de austu. Narat innoi su tìtulu Passio Sancti Ruxori Martiris, quindi Passioni, Martiriu de Santu Luxori Martiri, in qua etiam Sanctorum Ceselli et Camerini Martyrum, in sa cali s'agatat puru cussa de is Santus Cesellu e Camerinu Martiris. Custa est una còpia fata in su millisescentus, però est una còpia pigada, cumenti narat innoi, ex codice vetustissimo manu in pergamena carta scripto legenda sanctorum continente recondito in archivio sedis Calaritanae, quindi Est sa còpia de un'atru documentu antigu meda, scritu a manu in pergamena, quindi in pedde de angioni, aundi s'agatant is passionis, is martirius, su contus de is martirius de meda santus, allogau in s'archìviu de sa sedi vescovili de Casteddu. Custu contu de sa passioni pròpriu si fait, s'acumpàngiat Temporibus suis Diocletianus et Maximianus imperatores, de su tempus de sa persecutzioni de Diocletzianu e Massimianu, a s'arribu in Sardigna de Marcu Delasio, si fait cumprendi e s'acumpàngiat pròpriu in totu sa stòria de Santu Luxori, chi si cunvertit a su cristianèsimu, benit impresonau, impari a issu benint impresonaus is santus Pipius Cesellu e Camerinu, is calis funt bocius extra civitatem Calaritanam, pagu in foras de sa citadi de Casteddu, e a pustis de cussu, Arregotus e interraus in loco ubi nunc est ecclesia Sancti Luciferi Confessoris, in su logu aundi immoi c'est sa cresia de Santu Luciferru Confessori, e a sighiri su martiriu de Santu Luxori e su interru e su interru cosa sua. Po su fatu di essi stètius nominaus in su Martirològiu Romanu, in s'elencu uficiali de is santus de sa Crèsia Catòlica, de is santus Luxori, Cisellu e Camerinu ant chistionau totus is istoriadoris de s'era moderna de sa Sardigna, a cumentzai de Giuanni Franciscu Fara, chi at scritu su libru De is cosas de Sardigna, publicau in su millicincuxentusotanta, a sighiri Giuanni Protu Arca, chi at scritu su libru A pitzu de is santus de sa Sardigna, De Sancti Sardiniae in su millicincuxentusnorantotu, e po finiri cun Dimas Serpi, chi at scritu sa Cronica de los Santos de Sardegna in s'annu giubilari tundu tundu millisescentus. Totu custus autoris, però, narant dognunu su pareri cosa sua a pitzu de custus santus, e doncas in su millisescentusbinticuatru at pigau sa pinna su para capucinu Serafine Schirru po ponni ordini in totu custa chistioni, in su libru cosa sua chi giai connosceus Su Santuariu de Caglier. Ita scriit su para Schirru? Issu partit de su fatu de s'edadi de custus pipius. Giuanni Fara ddus narat impuberes, issu scriet in latinu, e impuberes 'olit nai piticheddus meda. Arca scriet issu puru in latinu e at nau chi is pipius fiant tam pueri ut verba accomodare ne scirent presidi, iat essere a nai Tanti pipieddus chi, un'atru pagu, e mancu ddoi arrennesciant a podi arrexonai cun su presidi persecutori chi, scieus, fiat Marcu Delasio. E Dimas Serpi, propriu esagerau, arribat a nai chi is pipius teniant s'edadi de dus annus. S'Eschirru, arrexonendi, argumentat chi una cosa diaici no podiat essi. Ca si is pipius iant potziu chistionai a su presidi, cunfessentiddu cun totu coru sa fidi cosa insoru in Gesù Cristu, depiant essi a marolla bastentementi mannus de podi cumprendi su chi narant e de podi spicigai fueddus, de certu unu pipiu de dus annus no podiat chistionai. Doncas, po s'Eschirru depiant tenni po pagu unu cincu annus. Ante menos que mas, segun lo que parece mas rasonable. Issu narat, depiant ponni in motu s'arrexoni. E aciungiat una consideratzioni archeologica, De su chi iss'etotu iat potziu biri oberendi is tumbixeddas, issu iat crètiu essi is tumbas de is santus pipius Cisellu e Camerinu, segun se ha visto, aici issu scriit, de sus sagrados huesos, cioè segundu su chi si podiat cumprendi de sa mannària de is ossus cosa intzoru. Un'atru problema po s'Eschirru e is atrus studiosus de parti casteddaia fiat chi tanti Arca e cantu Serpi fessint cunvintus chi sa crèsia de Santu Lutziferru, fabricada acanta is tumbas de custus pipius e de Santu Luxori, arremonada in sa Passioni, e geu dd'eus biu, fessit cussa intre Seraxus e Pauli, sa crèsia de is Santus, Chi giai eus biu acanta de Ceraxus. S'Ischirru imperò no fiat de acòrdiu. Issu iat scobertu is chi pentzàt fessint is tumbas de Santu Luxori e de is cumpàngius màrtiris cosa sua, Ciselle e Camerinu, acanta de sa Basìlica de Santu Sadurrinu, in d-una crèsia o po mellus nai, Una capiglia funeraria, sciusciada e disinterrada in su millisescentuscuindixi e doncas, ponendi in mesu s'autoridadi de su Fara, su cali naràt chi Santu Lutziferru fiat stètiu interrau prope ecclesiam Calaritanam, cioè acanta de sa crèsia de Casteddu, iat èssiri a nai sa catedrali antiga de Càrales, chi a pareri suu depiat essi sa crèsia de Santu Sadurrinu, ndi bogada chi depiant essi stètius interraus inguni acanta fintzas Santu Luxori e is santus Cisellu e Camerinu. E fiat sa cosa prus lògica custa, de pentzai a pareri suu, ca sigumenti fiant stètius martirizaus in unu logu tzerriau Frateria su cali immoi si tzerriat Puerta Cabañas, no meda atesu de custas crèsias suterràneas, ddi fiat bènniu beni a is cristianus chi a de noti fiant bènnius a arregolli is corpus de is màrtiris a nci ddus portai po s'interru ingunis, fendi unu pagu tretu de caminu, unu cuartu 'e ora. E a s'argumentu lògicu s'Eschirru aciungiat cussu archeològicu, issu fiat s'autori de is iscavus, ddu scieus, contendisiri chi las dos sepulturicas de los gloriosos santos Cesello e Camerino, quindi is tumbixeddas de custus santus, fiant stètia agatadas tan cerca, cioè aici meda acanta a cussa de Santu Luxori, chi de is unas a s'atra curriat pagu prus de unu metru, cuatro palmos. A dolu mannu, custas tumbas però fiant stètia agatadas meda mali postas, mesu sciusciadas, cun apitzus sceti un'arrogheddu de mràmuri cun scritu Cesel e ingunis acanta un'atr'arrogu de losa de mràmuri cun is concas de is dus pipius fatas a scultura chi is iscoberidoris iant crètiu is retratus o is figuras de is màrtiris. Ma a cunfirmai s'intzoro identidadi po s'Eschirru beniat su fatu chi is dus pipius, cumenti si sciet de sa Passioni, a pustis de su martiriu fessint stètius ghetaus a nci ddus papai is canis. A intro 'e is tumbixeddas scobertas in su millisescentuscuindixi, in mesu de is ossus de custus pipius, si funt arregotus puru is ossus de unu cani. E ita narat s'Eschirru de custa scoberta strana? Narat aici. Ca in su momentu chi is cristianus a de noti iant arregotu is corpus de is santus pipius, chi fiant stètius giai mesu papaus de is canis, iant pigau unu de cussus canis puru, su chi nci fiat ingùtiu sa mellus parti de is carris de is màrtiris e ndi teniat sa brenti prena, poita ca fendi aici Custu cani si fiat furriau in d'unu strumentu de martiriu e doncas depiat essi interrau impari cun is martiris etotu, po arrespetu de is reliquias. Nisciunu dubbiu invecis, po contu de s'Eschirru, nci podiat essi a pitzus de sa scoberta de sa tumba de Santu Luxori, acontessia su bintitres de friaxu de su millisescentuscuindixi. Sighendi su scavu in sa pròpria cresiedda suterrànea, in su liminaxu de s'intrada a sa Capiglia Majori, narat s'Eschirru, s'est incontrada una tumba totu bistia sa parti de apitzus de musàicu a meda coloris, cun d'una guarnissa pintada a froris chi ingiriat a i custu epitàfiu, iss'etotu scrita a mosàicu a litras mannas, Bonae memoriae martis Luxorius nobilis quiebit. Su màrtiri Lussoriu nòbili, de bona memòria, innoi arreposat. S'iscritzioni no fiat totu sana e legìbili, ca su tempus dd'iat bastanti destrossada. Ma a su pròpriu est stètia stimada bastantementi crara po nai chi in cussa tumba ddoi fessit su corpus de Santu Luxori e sa data de sa morti si podiat pigai de su martirològiu e fiat su bintunu de austu, duodecimo cadenda settembris. A sa nova de custa scoberta, essendi Santu Luxori unu de is santus prus importanti de totu sa Sardigna, Est acuta a su scavu subitu s'arciobispu d'Esquivel, cun tantis predis e paras e nobilis e populu infiniu, narat s'Eschirru, e po ndi fai sa traslatzioni o trasportu solenni a sa catedrali, est stetia organizada una de is prus mannas prucessionis chi si fessint mai bias in Sardigna finas a cussu momentu, e s'Eschirru si ndi lassat una descritzioni de doxi pàginas. A pareri de Eschirru e de is atrus studiosos casteddajus, non podiat tenni sentidu su chi naràt s'arca. in De Sanctis Sardiniae, chi, ligendi un'iscritzioni antiga apicigada a su muru de sa crèsia de Santu Luxori in Fordongianus, una bidda in sa provìncia de Oristanis, poniat pròpriu inguni su martìriu de su santu. S'iscritzioni, chi ancora esistit sempri in su pròpriu logu, narat chi Hic effusus est sanguis beatissimi martiris Luxuri. E, a contu de s'Arca, custa espressioni, di essi derramau su sanguni, fiat de intendi in su sensu chi issu iat donau sa vida sua. Fiat motu. S'Eschirru invecis dda spiegat in sensu literali. Non metafòricu, e scriendi chi in Fordongianus Santu Luxori fessit stètiu sceti impresonau in unu suterràniu, crudelmente apaliau, en todo el cuerpo, scriit issu, sin dejarle costilla sana, quindi apaliau in totu su corpus, sentze ddi lassai una costa sceti sana, E finas a ddu ingolli malamenti e a ddi fai ghetai meda sànguni, hic effusus est sanguis, salvau miracolosamenti de sa morti, a pareri de Eschirru fiat andau a si cuai in d-una gruta in su satu de sa bidda de Romana, aundi est sanau de liagas e de su stremu de is ossus, Po torrai a Casteddu e podi aici arriciri su martiriu finali di essi degogliau a termini de lei. Po nosu invecis est arribbada s'ora de si movi de Casteddu po andai a biri custus atrus logus acapiaus a sa storia de Santu Luxori. A cumentzai de sa Gruta de Romana, chi ancora esistit, furriada in crèsia, e a sighiri cun Fordongianus, s'antiga citadi romana de Forum Traiani, aundi is istòricus modernus e is archeòlogus modernus, donendi arrexoni a su Fara e a s'Arca, ponint su logu de su martìriu de Santu Luxori e de s'interru cosa sua. Pateus. Su viàgiu de Sardigna Sagrada est lòmpiu fintzas a Romana, in provìncia de Sassari. Innoi in mesu 'e su satu esistit una gruta naturali aundi in su Mesuevu iant fatu unu santuàriu in onori de Santu Luxori. Innoi ddi nant pròpriu custu logu Santuàriu de Santu Lussulzu. Segundu sa traditzioni, innoi Santu Luxori si fiat arretirau a pustis de sa conversioni cosa sua po studiai mellus su cristianesimu e fai penitèntzia preparendisiri a sa predicatzioni. Atrus narant inveci chi innoi Santu Luxori si fessit cuau a pusti chi in Fordongianus, a pusti chi dd'iant arrestau sa prim'orta e dd'iant torturau malamenti, issu propriu fiat scampau a sa moti a malapena. De innoi Santu Luxori moviat po andai a predicai s'Evangeliu in totu sa Sardigna. E custa scena dda podeus biri pintada in unus cuadrus chi s'agatant in sa parrochiali de Bòrore chi depeus andai a biri. A is palas cosa mia bieis s'altari de is annus cincuanta de Santu Luxori e nc'est issu in mesu e de una parti a s'atra is santus Ciselliche e Cambarinu. Cumenti podeis biri is statuas de Santu Luxori oi funt duas, una cosa strana podit parri. Est meda probabili chi in s'antighidadi Santu Luxori fessit acumpangiau de unu santu chi no est mai esistiu, chi si naràt Traianu. Custu santu mai esistiu ndi nd'iant bogau a foras ligendi mali unu manoscritu de su Martirologiu de Beda, inguni ci fiat scritu Arregodau po su bintunu de austu, Santu Luxori impari a unu Traiani, ma custu Traiani no fiat atru chi sa segunda parti de su nomini latinu de Fordongianus chi fiat Forum Traiani. De custu errori pròpriu de is emanuensis mesuevalis ndi ant bogau a foras custu Traianu, Pater Sardiniae ddi narant in deretura, e si fiant imbentaus puru chi custu Traianu fessit stètiu su predi chi at fatu su catechismu a Luxori a pusti chi issu, ligendi unu salmu, iat decìdiu de si cunvertiri a su cristianèsimu. Custu santuàriu fiat meda frecuentau de is pellegrinus a partiri de seguru de su millesescentus, candu innoi ananti a foras ant aciuntu totu unu pròciu anante sa buca de sa gruta po arriciri pròpriu is pellegrinus chi beniant a innoi. Su motivu de custu pellegrinàgiu fiat un'àcua chi s'agatada e s'agatat ancora in dì de oi in custa gruta chi is malàdius narant chi fessit pròpriu un'àcua sanadora. A manu dereta cosa mia bieus su passàgiu chi portat a dus aposentus sempri de gruta, aundi segundu sa traditzioni Santu Luxori crocada in terra po fai penitèntzia. A manu manca cosa mia inveci podeus biri propriu su puntu in su muru de sa gruta de aundi ndi bessiat fora s'acua, cust'acua miraculosa. De sa presèntzia innoi de Santu Luxori eus nau ci funt is cuadrus chi dda pintant in Borore e andaus impari a ddus biri. Su chi in Romana si seus potzius sceti figurai in sa menti, innoi in sa parrochiali de Nostra Signora Assunta de Borore ddu podeus biri pintau in ses cuadrus de grandu importu chi s'agatant a is palas de s'altari majori. Custus cuadrus si contant totu is printzipalis fatus de sa vida de su santu, cumenti funt contaus in d-un'òpera de grandu importu de sa leteratura sarda, chi est custa Historia de la vida y hechos del nobilissimo cavaliero calaritano apostol del Reino de Sardegna e invicto martir San Luxorio, chi est stètia scrita in su millisetixentuscincuantunu de unu parrocu de innoi chi si naràt Juan Pedro Chessa Cappai e in versus sardus contat pròpriu totu is fatus de sa vida de Santu Luxori. Cust'òpera est de grandu importu eus nau, no sceti poita est scrita in sardu e pròpriu est una pròpriu una cummèdia a sa moda spagnola chi si contat totu sa vida e is fatus de Santu Luxori, ma fintzas poita innoi Cumparit po sa prima 'orta in sa literadura sarda unu personàgiu còmicu chi fiat su srebidoreddu de Santu Luxori chi s'autori Chessa Cappai dd'at postu su nòmini de Barrilotu. Custu pròpriu cantu fiat eròicu Luxori, issu fiat còmicu. E tanti po nai, in unu de is cuadrus chi bieus, aundi pròpriu Santu Luxori cunvertit a totus is paganus de sa Sardigna, a sa fini at fatu grandu miràculus e su satzerdotu paganu etotu si spantat e detzirit de si cunverti a su cristianèsimu e Barrilotto aici cummentat. Como foras paura, ca at atzertadu su mere sa cura. Como amos pro istrinas su chi dian gastare in meighinas, nessi pro su sermone papare e bider demus a trumpone. Custu Barrilottu fiat sempri motu de famini e de sidi, boliat papai e bufai, ma su santu chi fiat sempri currendi po fai s'apostolu in totu sa Sardigna no si ddi 'onat mai su tempus. Ita si faint biri custus cuadrus che funt de autori popolari de sa segunda medadi de su millisetixentus? Funt ses. E su primu est sa cunversioni de su santu mentri fiat fendi una gara de scherma cun su connau. Poi nc'est sa su catechismu e su batiari cosa sua, chi dd'iat donau unu satzerdotu cristianu a pusti chi iat ligiu cussu famosu salmu de sa scritura, chi dd'iat cunvintu a diventai cristianu. Issu patit missioneri e nc'est propriu domu sua cun is feminas prangendi. Poi issu chi est predichendi e fendi miraculus in mesu 'e is paganus de sa Sardigna, issu postu in cadenas e processau e a sa fini issu scabitzau impari a is martireddus, is pipius de tres annus, Cisellicche e Cambarinu. De custus cuadrus su prus de importu est cussu de, naraus, sa predicatzioni cosa sua e de is miraculus, poita issu a su centru cun una manu unu crocifissu e totu ingiriau de genti bistia a costumu sardu. E custu est propriu una de is primus pinturas chi nosu connosceus aundi sa genti est bistia a sa moda chi poi est diventada cussa de sa bistimenta traditzionali sarda, is mascus giai cun sa gunnedda naraus a cratzoni, is feminas cun su cossu, cun su mucadori in conca, insomma Santu Luxori at ispirau cumenti giai eus biu in Selargius a is artistas a ponni sa genti bistia in costumu sardu. E custu est propriu unu de is motivus de majori curiosidadi chi custus cuadrus si oferint. De aundi benint custus no fiant sempri innoi, fiant in sa cresiedda de Santu Luxori in sa campagna de Borore. Custa cresiedda, sigumenti is bororesus funt grandus cadderis, issus sa dì de sa festa currint tre bortas a totu velocidadi de manu dereta a manu manca totu a s'ingiriu de sa cresia. E nosu puru a pitzu de unu cuaddu de custu cavalieri de altu gradu, Luxori, andaus a fai s'ùtima tapa de su viàgiu cosa nostra pròpriu in Fordongianus. Seus arribbaus in su satu de Fordongianus e cussa chi bieis a is palas cosa mia est sa crèsia de Santu Luxori. Sa crèsia famada de Santu Luxori chi is archeòlogus modernus pensant chi siat pròpriu su logu aundi Issu est stètiu interrau a pustis de su martìriu. Però nc'est unu problema. Su problema est custa iscritzioni. Custa iscritzioni est stètia torrada a studiai pagu annus fait e narat aici, est in latinu, Hic effusus est sanguis beatissimi martiris Luxurii, celebratur natale eius duodecimo calenda settembris, renobatum sub temporibus Eliae episcopi, chi in sardu iat essi, Innoi est istètiu derramau su sànguni de su biadissimu màrtiri Luxori. Est celebrada sa memòria de su nascimentu a su xelu cosa sua, doxi diis ananti is calendas de Cabudanni. Est istètiu torrau a fai custu templu in is tempus de su obispu Elia. De innoi est nàscia sa traditzioni chi innoi su santu fessit istètiu sceti torturau, aciotau e apaliau, derramendi su sànguni cosa sua, ma su martìriu siat stètiu in Casteddu, e custu est su motivu. Mentris, cun dogna probabilidadi, est una metàfora custu, unu at derramau su sànguni e bolit nai chi est stètiu bociu de morti violenta. Custu Elia episcopu po meda tempus est stètiu pigau po unu Elia de Palmas chi fiat arciobispu de Arborea in su cuatruxentus, infatis custa crèsia bieus chi tenit su portali torrau a fai in su cuatruxentus, ma no est aici poita studiendi beni s'epigrafia de custa losa de mràmuri S'est cumprèndiu chi una parti de s'iscritzioni est de su sèculu sestu e s'atra parti finali, cussa de is restaurus, est de s'otavu sèculu. Ita ci fiat in custu periodu, in su sestu e in s'otavu seculu innoi, ci fiat propriu una cresiedda cun sa tumba de su santu chi immoi est diventada sa cripta de custa cresia chi est stetia fata in su seculu doxi de is Vitorinus. Ma andaus a biri sa cripta. Seus intraus in sa cripta de sa crèsia de Santu Luxori in su satu de Fordongianus. Deu m'agatu immoi in s'àbsidi chi est obeta in su latu nord de su longu passaditzu cun bòvida tunda chi est pròpriu custa cripta. Sempri a su latu nord, faci doncas a setentrioni, pagus metrus innoi ananti, nc'est su passaditzu a forma de U cun in mesu cussa chi, cun dogna probabilidadi, est stetia sa tumba de Santu Luxori. E custu passaditzu a U serbiat a is divotus po ingiriai totu sa tumba preghendi a su santu. Custu logu est totu prenu de tumbas de antigus cristianus e in mesu 'e custas tumbas ci ndi fiat una de unu vescovu puru, unu vescovu chi si narat Stefanu. Depeus arregodai chi Forum Traiani est stetia sedi de diocesi de seguru in su cuatruxentusotantacuatru, candu su vescovu cosa sua, Martinianus, at pigau parti a su Conciliu de Cartagini. Un'atru membru de sa crèsia de su presbiteriu de sa crèsia antiga de Forum Traiani est stètiu su màrtiri Archelau. Sa tumba sua est stètia agatada innoi in su millisexentuscuindixi. Cumenti podeis biri, custu logu est totu fabricau a blocus de pedra, ma de pedra locali, de trachiti, ma cumenti bieis ant bòfiu ornamentai totu is murus a pinturas chi fiant s'imitatzioni de mràmuris pretziaus e custas pinturas funt stètias datadas a su sèculu sètimu. In cust'àbsidi ci fiat s'altari, innoi ci funt pròpriu is signalis de is peis de sa mesa de s'altari. Doncas innoi fiat su logu aundi si naràt missa e fiat su logu su prus acanta possìbili a sa tumba venerada. Totu atras tumbas s'agatant a s'ingìriu de cussa de Santu Luxori. Doncas parit pròpriu, cumenti eus biu giai in Sant'Antiogu, no? Aundi c'est sa tumba de su santu, is cristianus poniant su prus possìbili acanta is tumbas cosas intzoru. Parit pròpriu chi sa tumba de Santu Luxori, sa tumba originària, fessit innoi. E però c'est de spiegai custu stranu mistèriu de sa traditzioni dòpia chi narat chi Santu Luxori fessit motu in Casteddu e chi narat chi Santu Luxori fessit motu innoi. Po cumprendi calincuna cosa de prus, eus a andai a ndi chistionai cun d'unu libru de mannu importu chi eus chi s'aspetat innoi in pitzus in sa crèsia, Circhendi, bessendindi de innoi, de no passai a pitzus de is pamentus a musàicu chi funt in dus stratus, e funt pròpriu custus pamentus chi s'agiudant pròpriu a cumprendi ancora mellus sa grandu importàntzia chi is antigus donant a custu logu, poita pròpriu ant circau de ddu fai su prus bellu possìbili. E doncas andaus. Seus intraus in sa crèsia de Santu Luxori in su satu de Fordongianus, sa crèsia chi si narat Martirium, poita est stètia fata a pitzu de sa tumba de su màrtiri. E custa est sa stàtua antiga cosa sua chi si fait biri cumenti si figurànt a Santu Luxori in su Sescentus. Custu libru mannu mannu chi tengu in is manus, invecis, est s'editzioni critica de su Martirològiu Geronimianu. Eus nau giai chi su Martirològiu Geronimianu est unu de is librus de prus importu po sa storia de is santus antigus, poita est stètiu scritu a sa metadi de su sèculu cuintu. E pigat su nòmini de Santu Gironi po cantu Santu Gironi no c'intrit nudda cun pròpriu su chi at iscritu su Martirològiu. Duncas est s'elencu prus antigu de is santus de sa Crèsia e innoi nc'est una stranesa in custu libru chi est stètiu fatu, preparau de unu grandu studiosu chi si narat Hippolyte Dulluet. Nos agataus innoi A su bintunu de austu scritu, In Sardinia in foro Traiani natale Sancti Luxurii, quindi su nascimentu e cussu a su xelu dd'eus giai nau. Duncas, bintunu de austu, in Sardinia in foro Traiani. Però chi nosu andaus poi a biri sa diri bintises De Cabudanni torraus a ligi in Sardinia natale Sancti Luxuri. Duncas ita bieus? Bieus chi ci fiat una doppia traditzioni a pitzu de su martiriu de custu santu fintzas in is tempus antigus. E custu si podit spiegai cumenti mai nerint chi siat martiri intzoru in Sardigna tanti Ceraxus e cantu Fordongianus, s'antiga Forum Traiani. Chini tenit arrexoni? Podeus fai una cungitura. Santu Luxori fiat unu militari, fiat un'addettu a su cumandu militari. Issu depit essi stètiu denunciau comente cristianu in Casteddu, poita aici si narat sa passioni. In su mentris chi ddu fiant processendi, ant arrestau is pipieddus Cisellu e Camerinu. Ddus ant fatu su processu totus impari. Sceti chi Cisellu e Camerinu funt stètius bocius spuliaus in Casteddu e interraus in Casteddu. Santu Luxori, invecis, fiat unu de cussus oficialis de cullegamentu chi fiat anda e torra de Casteddu, capitali polìtica de sa Sardigna, e Forum Traiani, chi fiat su logu de su cumandu militari. Duncas issu portàt is novas, is òrdinis. Dd'ant arrestau e processau in Casteddu, ma a ddu bociri dd'ant mandau in su, cussu chi nant is antigus romanus, locus criminis, Bolit a nai su logu aundi issu depiat prestai servìtziu e si est dimostrau, diventendi cristianu, traditori. Doncas, dd'ant mandau innoi in Forum Traiani e innoi spuliau. Dopus it'est sutzèdiu? Sucèdiu chi innoi, sigumenti ci fiant sempri is invasionis de is populatzionis brabaxinas e ant sconciau innoi sa crèsia prus e prus 'otas, In s'Altu Mesuevu ant pigau relìcuias e ddas ant portadas a Casteddu, mancai po seguresa, mancai reunendiddas cun cussas de is pipieddus Cisella e Camerinu. Innoi in Casteddu is relìcuias funt stètias agatadas de is Longobardus, chi in su setixentusbintiduus funt bènnius a pigai cussas de Sant'Austinu e ant portadas cussas puru de is santus Luxori, Cisella e Camerinu in Pavia. E a pustis funt arribbaus is Pisanus in su milli otantotu chi ant pigau s'atra parti de relìcuias e ddas ant portadas in sa citadi intzoru. De Pisa una parti de custas relìcuias poi est stètia portada a Fiorentza, aundi po sa conca de Santu Luxori ant donau incàrrigu a su grandu scultori Donatellu de fai un'arrichigliària mesu bustu chi ancora esistit e est unu grandu capolovoru de s'arti italiana. De custu bustu nosu eus biu in Borore una còpia fata pròpiu in tempus recentis e in Borore ci funt puru relìcuias de is santus Luxori, Cisella e Camerinu chi funt stètias mandadas in is annus setanta de s'obispu Angioni chi fiat sardu e fiat obispu pròpriu de Pavia. Issu at mandau relìquias de custus santus a dogna crèsia sarda chi fessit dedicada e teniat cultu a Santu Luxori e innoi puru nc'est un'arrichigliari cosa sua. Atras relìquias funt stètias mandadas de s'arciobispu de Pisa e innoi pròpriu nc'est una relìquia de Santu Luxori innoi in Fordongianus chi est arribada de Pisa. Custa podit essi sa storia. Est unu pagu fata de cungituras, ma po immoi est cussu e totu cussu chi scieus. E serraus doncas aici custa puntada de Sardigna Sagrada e si donaus apuntamentu a sa prossima. Custa faina est stètia fata cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, imprentas duamilla bintitres duamilla binticuatru, Lei regionali bintiduus duamilla dixiotu, artìculu bintiduus.